guys, welcome back to my Keyla channel. So guys, maaf ya aku jarang ngevlog. Hari ini tadi tuh aku tuh beli slime, tapi aku nggak videoin gitu, tapi jadi ya sekarang hal aja gitu ya. Oke, tapi sebelum dilanjut, buat yang belum subscribe silahkan subscribe di bawah karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa juga buat like dan komennya harus yang baik-baik dan share ke teman-teman kalian semua. Yuk langsung aja kita lihat slime-nya. Oke, itu dia guys slime-nya. Aku belinya dua slime. Oke, jadi yang pertama aku tuh beli yang warna hijau tua gitu, dan yang kedua aku beli yang warna pink. Aku suka banget sama yang pink itu soalnya bagus banget. Oke guys, ini kita lihat. Enak banget teksturnya. Sekalipun stretchy ya. Oke guys, jadi ini tuh baunya itu kayak bau gimana gitu ya guys. Aku kurang tahu baunya seperti apa. Yang jelas dia bagus banget teksturnya. Oke, pokoknya ini tuh slime-nya enak banget. Oke guys, sekarang buat yang ini. Ini juga kayaknya enak teksturnya. Enak juga dong guys teksturnya. Kok tiba-tiba HP ku ngeblur ya guys. Maaf, ini ada apa sih? Ya udah nggak apa-apa, yang jelas dia itu bagus banget. Stretchy. Kayak puding slime gak sih guys? Pokoknya enak. Oke, aku masukin lagi. Oke guys, jadi aku cuman beli 2 slime ini doang. Oke, jadi kayaknya segini dulu ya video dari aku. Terima kasih sudah menonton video ini, dan buat yang belum subscribe ingat ya di subscribe. Makasih banget. Oke, buat yang belum subscribe maaf ya guys. Jadi buat yang udah subscribe lama gitu dari aku, makasih banget ya. Aku suka sama kalian. Oke, bye bye.